Buon na pedeng jong pi, kibakwa banteb syapang kenjing leit phai kinong Ethiopia syari Israel. Namar baki ngej bagi day kinong Israel. Buon na pedeng jong pi kibakili, kumno kini kidoyong kila bandai kijiu. Tongin phai kindiat syaka history jong kijiu, nadu kapor basan syar Syiem Solomon. Solomon uday Syiem ubastad namar ba ulapan kejing stad na ublay. Namar kejing stad ke ba udon, kumta ka nam jong u kala sapriang keleng pertai. Hadu ban penlong ya ka Syiem Sheba bakan lej ya kendu ya Syiem Solomon dalade. Ngitip ba Syiem Solomon udon daki Hajar ngot ki tengah, bat kat kum ka history jong kari Ethiopia, ka Syiem Sheba kadai ka Syiem jong kari Ethiopia, bat Hadien balak ya kendu ya Solomon kala lej phai shalakari bat kalak haru ya khun panengkong jongka na Solomon ya ubalatip kerteng kum menelik haba menelik ulak hamhe ula lej sha Jerusalem bansa bat ukpa jong Solomon ban sha hikai bat ru panyo jing hikai ha kaliang kesensyar ke kadal namar ba menelik un sahab ban simti ya ke jing sensyar na ke kemi jong u Syiem Sheba. Bat Hadien ba yo jing hikai na ukpa jong menelik ulej phai no syaka kemi jong u Syiem Sheba ban simti ya ka jing sensyar. Haba menelik ulej phai sya Ethiopia lara langru bat kesenduk kejutang ya kebalangan ba kadang don hadu menta ha kaying mane jong kebalang Orthodox ya kebalatip kerteng kumka The Church of Our Lady Mary of Zion, hakanong ba ksiew. Kajing don kesenduk kejutang hapo kajing pej menelik, kalapelong ya u banjap thma ya ki hima babun. Don mano kibaslan ban lej rung hakajaka kapakadon kesenduk kejutang. Wad ulengdo ubadai pej ya kajing maniru, la setia ban lej rung syakajaka kabakadon. Kinong Ethiopia wat ada kidei na kajat benriu doyong. Henry ki kam syai kesni do na ki wepat ki para doyong. Ki riu stat scientist ru ki lapen sisya bagi nong Ethiopia ki don ketenrai ke balaya kle snem lembat kinong Egypt kinong Syria bat kinong Israel ru kumju. Kine kinong Ethiopia kingay bakimdei kijat benriu wajah jong kijiu. Henry, kidei kijiu paka lengba usambai jong ukpa temen jong ki Syiem Solomon. Kinong Ethiopia, kisnotu bakapor kaladei yaki, ban lej phai no shalakari, kaba kidei ban syong bansa. Ngermen, yapi ki parlok ki bakali syapang ketenrai kijiu, jong kini kidoyong na Ethiopia mentah kalasyai.